Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq aqjeq jeq-anr nae kakhof naeqlaf-awr, kakhof-eu jeq ya-eu nga laer dzawgeuf ma. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae jan nar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, heudeuq-anr yabuq ir-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, iqbax-anr nae buq ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zanrdawq khofdawq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrdawq khofdawq-euq yaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yaqkhav geufluf-eu gar nae buq-ir-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf maershuir-anr nae buq-ir-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawcawv jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, shir-eu jeq-anr nae buq-ir-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, daqoq siqbuir lanma-anr nae buq-ir-eu mae. 10 jeq tiqjeq-aq, muir-eu deuq-eu aqlaf-anr nae buq-ir-eu mae. 11 jeq tiqjeq-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu zanrsanrkhof-anr nae buq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui kakhof-eu jeq yanya-eu-aq, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu 11 jeq Yeqsur nae aqdui gharduq, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu baqdanae, aqdui khoertav khavbaev dar-eu lof-aer dartaeq taq-euq Yeqsur Kali, aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir ngae, lafyaq khoertav pijae jir naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, nawr Kali-anr maqghoe maqjan nar, khavbaev heudeuq nawq-anr dartaeq taqluf-a siq. Aerkhawf, nawr Kali-anr ghoe-awr jan nar, nawq-euq khavbaev heudeuq Kali nae lafyaq khoertav pijae jir mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur nae kakhof-eu jeq ya-euq-aq, khavbaev heudeuq aqdui-euq khoertav maqpar dar-eu mirnae yanya-eu taefmae. Heudeuq-euq khavbaev khardar-eu khoerkeuvni kakhof-eu jeq maqya nya-a siq. Heudeuq nawr Yeqsur Kali-anr anaeq-awr, nawq-euq khavbaev Yeqsur nae lafyaq khoertav bi pijae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq bi yani aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-euq nga. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq hawr-eu, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer aqdui-anr aqyawf-euq ghawrmawr bifnaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq iqbax pijae-eu gharduq lafyaq khoertav shirdan naeqlaf-euq mae. Teubaqda nae aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu nar, iqbax-anr nae buq-ir-awr kakhof-eu jeq aqdir ya-eu ma. Kakhof-eu jeq ya-euq nar, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ta. Kali daef-eu lof-aer daef-eu jeq ya-awr, Kali shir-euq ghofdaef lar-euq lof-aer jan-eu tsawrhaq deuq, aqsurghaq maqkaq ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq bi yani, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu lar. Yawrdawq khofdawq aqdui-anr yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae yabuq-ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Kali aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr Kali daqdan-awr, yawrdawq khofdawq nae aqdui khoertav bi keuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq lafkhoer nae aqdui-anr aqyawf kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafyaq khoertav kharbi tafsaef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq naeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dzaqtaq-eu guiqlanq yawdzanr khoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq-euq tsawrjeuq deuq-anr bifnaeq nyani, Kali khoerlof-aer kamq shir-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer-anr jan-eu baqdanae aqdui yanya ni jan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq bi yani, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la? Yawrdawq khofdawq-eu yaqkhav geuf-eu gar nae bibuq-ir nyani kakhof naeqlaf-eu mae. Yawrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae, yawrdawq khofdawq nae maqbi buq-ir nya-eu uqtaf, yawrdawq khofdawq nae maqkakhof nya-a. Yawrdawq khofdawq-aq, kakhof nya-eu yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui-anr toeqmaeq nya-eu khoertaef mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-euq, Yeqsur taef-aer tsawrhaqzaq-euq iqbax pyaeqnya-awr, kakhof nya-eu yawsanr mae laer toeqmaeq-eu taef mae. Oeq jeq tiqjeq, zaqkhav geuf-eu gar nae kakhof-eu mae. Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufgeuf-aer saqluf-eu aqyawf-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof naeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr ngar heulof-aer aer-eu mae laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq laer aernaeq-awr bi aernaeq-eu mae. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf Irjirtuv mirkhanq-euq lafov zaqkhav geufluf gar nae bibuq-ir ma. Baoq anr-eu ngaq-euq aqlaf cawqdov-awr, guvdui duilar paq-aer ghae-eu ngar aqyawfmaf-euq khoertav khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-awr, nawmaf-anr kakhof ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu gar nae bibuq-ir ngae, ngar-aq, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf yasiq taef-a laer, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi aernaeq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr bif ma laer aercaev taq-euq mirkhanq-anr sheuqghae-awr, ngar nawmaf-anr bifcaev naeq ma. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma laer aernaeq-awq laer aernaeq-awr bi aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq maqnar hageuf-a. Aqjeq mirnae aernar, aryamq teu yamq lafkhoer aqyawfmaf-aq, aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu garkawv yawkhav-aer yadaq-awr, nuima cawv duidui luf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 106 yawnyir 8, 106 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr kakhof naeq-awr, aqyawf-euq huiqdui manrdui dui-eu baoq panmaeq naeq-eu mae. Aqyawf irner ner-eu iqmalavshav lawrbaq ghanrcae garma danlarni dawq bif-awr bi danlar-awr, guicoer ni bipyeuf-ir-awr, khoergar aqyawfmaf-anr nuibaq paw sheuqdov ghae-euq mae. Aqyawfmaf-anr byae-eu muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer nae aqyawfmaf-anr kakhof naeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr muir-eu deuq aqyawfmaf-euq maeqnan tae-awr, iqmalavshav ghanrcae lar-anr keuv jir-euq gar ircuf parbi danqpymq khof-awr, tiq ghaq-iq maqdzer ni nuisaef jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoergar yamawr ngae, Miqyaer-euq sarjax-anr jan-awr, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, jaceuq-awr car-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nae mrnaeq-eu jeq-anr yaq lof-aer tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer mrlaw ngaerlaw ngaejir-awr, aqyawf maeqnaeq gar maqdawq coer ni, Miqyaer-anr parpuiq-awr parlawq haw-awr daef-eu mae. Aqyawfmaf kharshuif daega-anr jawr ngae, shaqjir maeqlar-awr Miqyaer-anr lawqhaw-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf kharshar-eu jeq bif-eu mae. Aqyawfmaf kharshar-eu lof-aer shaqjir bif-awr, tiqdaev bidzaq daev-awr, uqpaef yaevni narmaer narbanq paw shaqjir dovle ngae keuvni bidzaq-eu mae. Miqyaer-anr muir-eu deuq khoergar jawr ngae, shaqjir tiqdaev dzaq-awr khoergar shirjir-euq mae. Teunavni keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni parlawq haw-eu mirnae, guvlar paq-aer ghae nargawr bifcaw naeq-eu mae. Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu Morseq hawr-eu Aqloq-anr khawf, yawzeu maqbaw ni kharshuif daeyar-anr jawr ngae myavnav-eu mirnae, mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr, Daqtaq Aqbirlaq hawr-eu miqshawr yaq dawqtawvluf-anr myof-anr jir-awr, mirtsaq nae pymq taeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu deuq khoertav khawf, miqdzaq gale-awr, muir-eu deuq dawqtawvluf-anr puivsaef dzae-euq mae. Aqyawfmaf Sirnav gawqjawq-anr jawr ngae, shuir mawrner mawrkawr khawf taev-awr uqduq tanq-euq mae. Yarmof dzaq-eu jeqzaq pyeuf-eu mawrner mawrkawr nae aqyawfmaf-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer par dzae-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr kakhof-eu Miqyaer-anr aqyawfmaf ngaer-euq mae. Miqyaer nae mr-eu jeq arnavni zanqler paq ghae-eu nga. Iqmalavshav yawner dawqtawvluf aqyawf nae janr-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq muiqni zaq lof-aer ngaerngaer-aer Miqyaer-anr muir-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrjeuq-anr lavcawv ma laer aerngae, nuima paer-eu lafkhoer nae maqbi lavcawv ni, aqyawf nae tserdov-euq zaqkhav pyeuf-eu Morseq aqyawf-euq maeqshi yawqdaq ler-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq sarjax-anr maqjan-eu mirnae, nuisar of-eu mirkhanq-anr maqle keuv nya. Saeqghawv-anr ur-awr tor tor-aer jawr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-a. Khoermirnae, aqyawf aqyawfmaf-anr yawkhav-aer maeqnaeq-awr nae, karshuif dae-anr bishir jir ma laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq nae Jirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-eu Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer nae bif-eu mirkhanq-anr maqya ur keuvler ni, bawrtsanq bawrdanr karshuif dae yar-anr yasiq jir-euq mae. Bawrtsanq-anr 40 khof jawr ngae daefle-euq nanqyaq deuq taef-aer, Miqyaer nae bif-eu mirkhanq-anr ya ur keuvler-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq biya ni, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la? Shaq-eu yanq-eu jeq-anr nae kakhof naeqlaf-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 22 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer-or, guv-eu gav-eu lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof naeqlaf-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqyawf-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq-anr guv-eu gav-eu jeq lafkhoer yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf kakhof naeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq biya ni, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la? Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 72 yawnyir 14, yawhuiq 72 yawnyir 14 lafkhoer hawsher, jaqmyawf maershuir-anr nae kakhof dov naeqlaf-euq mae. Aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-awr, yaeqbawq-aer bijanr-euq lafkhoer, aqyawf aqyawfmaf-anr kakhof-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq saflar-anr taqhuiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu jeq biya ni, aqjeq-anr nae kakhof naeq-eu la? Yawcawv jeq-anr nae buq-ir ni kakhof-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 4, 103 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni, aqyawf ngaq-anr khawpir-awr, ghoer-eu gaq-eu guiqlanq khawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-eu mae. Ngar yaqguq lof-aer pyeuf-awr, khaqdzer lof-aer ghaqkhavni, ngaq-euq tiqzir yawmuiq jeq tiqbyan biflaf-euq mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu deuq-euq myavpyawq-anr haw-awr, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer, aqyawfmaf-anr of-eu yawtsaq yawdawr jeq bi keuvle-euq mae. Aqyawf mr-eu laer ghae-eu gardeuq Morseq-anr maeq-awr, aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bimawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu mae. Nuima paer-eu maqkawr-eu uqtaf, maqcaevler nya-eu ghoer-eu gaq-eu jeq byanluf-eu mae. Aqmyanluf iqbax maqtaq-aer ghawqmyanrni nuima maqpaer-a. Aqdui-euq iqbax-anr geurni aqyawf maqkhaeq maqkhav-aer, aqdui-euq yawlaeq yawca kharngeur-eu lof-aer maqdar naeq-a. Aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr aqyawf gaq-eu jeq mqnavni gor-eu mae. Aqyawf-euq iqbax-anr mqdzer mirdzer shaqjaev-euq mae. Aqda zaq-anr gaq-eu lof-aer, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaeq jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq biya ni, aqjeq nae kakhof-eu la? Yawrbav yawhuiq 5 yawnyir 20-anr hawsher. Shir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Maef ngae suf ngae, aqyawf nawq-anr bidaef dzeur laf-awr, guirdeuv ngae aqyawf nawq-anr hawpir taef-a. Aqcawq jadoer-eu jeq lafkhoer Miqyaer nawq-anr kakhof naeq taef-a. Luq-ir ser-ir-eu jeq keuvle ngae, aqyawf nawq-anr hawpir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu jeq biya ni, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la? Siqbuir lanma-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr kakhof le-awr, shir-eu jeq-euq baoq lafkhoer aqdui-anr bidzeur-ir laf-euq mae. Tser jeq tiqjeq, muir-eu deuq-euq laf-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. 107 yawnyir 2-anr hawsher. Miqyaer nae kakhof-eu tsawrhaq deuq-or, aqyawf-anr tiqpov sar-ir tiqpov jaceuq-awq laer aer-eu mae. 11 jeq tiqjeq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq biya ni, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu nga. 1 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 18, 19, yawhuiq 1 yawnyir 18, 19 lafkhoer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr-euq zir-anr nae daefka lef-eu poeqsawr lawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer, nawmaf-anr bibuq bi law-ir-eu gharduq, aqgeu jeq arpoeq bif-awr yeurkhof taq-euq nawmaf siqnya mae. Pyur khawr-eu shuir lof-aer ghae-eu piq-ir byov-ir nya-eu jeq bif-awr yeurkhof taq-euq maqngeur-a. Marbyawf marnar tiqpawf-iq maqbaw-eu yawryaq-anr dur-eu Kali aqyawf-euq siq lawrdan-euq mirnae, arpoeq khavdui dui-eu jeq nae aqyawf nae aqdui-anr yeurkhof taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq biya ni, Miqyaer aqjeq jeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu la? Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq jeq lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu la? Uqshoe ngar 11 jeq aernaeq dzeur ghaq-eu ma. Miqyaer aqdui-anr arnavnav-aer gaq-eu heugar hawngae byacaevni mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq aqdir yabuq-ir-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, mqtav nymr-anr Kali naeq-aer mqmaq maqbyav yazir nuisar ya-eu lafkhoer, shir-eu nar-eu maqbaw-eu maef-eu shuf-eu maqbaw ni yajawr-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui hawngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanqbae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.